Kan nou ena swaf, Bondie li dir ki li, li pou dezalter nou. Zezi, deza, li ti'nn kapav debout e li ti finn kapav dir, ebien, que ceux qui ont faim et soif, qu'ils viennent vers moi, et ils seront, ebien, désaltérés, ils seront rassasiés. Peuple de Dieu, le jeûne dans laquelle nou trouv nou, se enn zenn ki mo atann li pe kre an nou sa lafin, sa laswaf pou Lesegner. Matie, le chapitre 5, le verset 6, li kler, li dir nou koumsa ki ceux ki ena swaf de la justice, ebien, qui ont faim de la justice, seront rassasiés. Bondie, li vey lor so parol pou li akonplir li. E so fason de fer, ebien, li pli eleve ki nou fason de fer. So panse, li pli eleve ki nou panse. E kan dan so sazes, li'nn etablir bann fason de fer, eski nou, nou aplik nou a sa sazes la? Zot kone ki le zenn, mo atann an se katriem zour, deza, ebien, nou pa pe ase, nou pa pe, koumsi dire, gagn sifizaman. E sa pe pous nou pou kapav pas ankor plis letan. E kot la, nou pe donn noumem a lapriyer ankor plis. Mo anvi ouver enn parantez kanmem se matin. Mo anvi dir ki fode pa ki sa zenn la, li vinn koumsi enn sibstiti pou lezot kiksoz ki nou osi apele a fer. Nou pe zene, nou pe priye, li pa zis sa, nou pe zene, nou pe priye, nou bizin medite. Nou bizin fer seki Ezai 58 dir nou fer. Alor, li inportan pou konpran ki fode pa ki koumsi nou sibstitie tou bann lezot kiksoz par le zenn, parski nou, e mo panse ki mo pa pou pe egzazere pou dir ki Morisien, li pli kontan priye ki mem lir laparol. Li pou pli kontan, ebien, priye, koumsi dire sa, e lapriyer, ebien, li finn vinn, e mo kone li pa ainsi, me koumsi nou sibstitie tou kiksoz par lapriyer. Me nou bizin arete, nou bizin arete. Nou pa kapav ni non pli sibstitie tou kiksoz par le zenn. Kot la, nou dir, e an set sezon de zenn, nou pe zene, e li, ebien, li konble tou kiksoz. Non. Nou bizin kontigne ena lafwa e lafwa dan seki Lesegner inn akonplir. Nou bizin ena lafwa dan, ebien, lev de Kris a lakrwa. Nou bizin kontigne mintenir noumem dan lazistis du Seigneur. Nou pa kapav, mem par se zenn, pou dir koumsa, ebien, nou pe, kelkepar, ena set efor, ena, ebien, set ev ki nou pe fer e ki, koumsi nou pe panse ki sa ki kalifie nou ankor plis par performans du zenn. Mo pa anvi sok zot, mo pa la pou sok ki ke se swa, me mo pe dir seki bizin dir e ki nou konpran ke le zenn an elmem li pwisan, me selman fode pa ki li sibstitie kwa ke se swa. Ki sa lafin, ki sa laswaf la, li ogmante an nou. E deza dan mo lespri, mo santi ki, ebien, sa lafin, sa laswaf la, ebien, li pe ogmante. Kone osi ki kan la, nou, nou pe ena plis swaf e fin de Die, sela li pou repous tou seki apel reliziozite, tradision, seki nou apel bann reg. E zot kone ki fode pa ki nou permet ki bann reg pran le desi lor nou relasion, lor nou intimite avek le Seigneur. E les ki se matin, nou remet set anfaz ki pep de Die, ki Bondie li osi pli gran ki nou konsians e ki nou konpran ki Lesegner li bon e li regard nou e limem li pe anvi apros li de nou e li dir, selon Zak, "Si to apros twa de mwa, mo pou apros mwa de twa." Amen.